alaihissalatu wassalamor hotá hoór Kuran Córifor mazé. Taban, zodi Allah tabaraka wa taala endilla hoódde óile Ibrahim alaihissalamor cánor mazé, وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات، وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. Allah tabaraka wa taala Ibrahim Khalilullah عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين أفضل الصلاة وأتم التسليم. Ibrahim alaihissalamor Allah tabaraka wa taala bout dhoilla gorí imtihán goijjé. Imtihánor mazé naja on, kamiyab on, far on, yián ekkán masala. Farar zinniki hók asé, najar zinniki hók asé, ín udda adai goron, ibá boro masala. Tóile Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalamor cánot hoódde Allaye, فأتمهن. Honó nuksani no táfan gorí. Hétolla uggwá cáire hoódde hondilla, وما رأيت في عيوب الناس عيبا كنقص القادرين على التمام. Hoódde maincór aibor bútore endilla ekkán aib faiyí de añí, ze aibor uore honó aib nái. Hondilla aib yián? Hanare aib buli honen, lengore aib buli honen, halare aib buli honen, gorifore aib buli honen. En boro aib honnán, yiánor uore honó aib nái. وما رأيت في عيوب الناس عيبا كنقص القادرين على التمام. Hoódde endilla ekkán aib asé de insanottu, aib yiánor uore honó aib nái. Ki aib buli hoilé, hoódde fura saf adai gorí fare de maincé adá adi ham goron. Tuáñr Allaye toufik diyé de honó ekkán ham fura saf goríballa. Tóile eçe adá adi ká goror? Adá adi goron, fura saf gorí fare de manúic íbaye hoódde yián aib. Hozrot Ibrahim alaihissalamor Allah tabaraka wa taala bout kisime imtihán goijjé. Allaye hoódde arek zagat, وإبراهيم الذي وفى. Ibrahim, hondilla Ibrahim? Hoódde waffa, waffa mani furai kamil hók diyaré, hókor hodún hók asé de ín udda adai gorí de. Hoban hókor hók mani, uggwá manúic masalan nuwas foitto aiccé, yián foila hók. Arekkán hókor hók, nuwazore keéngorí fori giyé. Uggwá manúic ekkán ham goijjé, dóro uggwá ekzonore hána fagai diyé. Añára nela óiye, folanare hoódde hánagin fagaiyó. Híbaye hánagin fagaiyé, maincé háiye, kessúye bonnai goijjé, kessúye tarif goijjé. Tóile íbaye hók adai goijjé, ham goijjé. Ar uggwáye hókor hók adai goijjé, hondilla hána óiye, gura óide, cóñço óide, boro óide, beggúne ranóinna tarif goijjé, tuáñra melagan bicí dicári. Hén moza gorí raindé, hén cúndor gorí raindé, hén amanot gorí raindé. Honó kessú suró no goré, honó kessú híyanot no goré, saf sutára cúndor gorí goijjé. Manúic dunúa fuan nen. Hétolla hoódde Allaye, وإبراهيم الذي وفى. Héndilla Ibrahim de hétolla Allaye añáráre edún nobi ólor kissá hoiyé de Kuranor mazé kiyólla? Edún nobi ólor kissá. Juab ki? لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. Hoódde nobi ólor kissá ól tuáñrar muúntu pec gorá giyé de. Kiyólla? Ó ummoti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuáñrattú ibrot óibolla, sobok óibolla. Lekin Ibrahim alaihissalamor kissá kiyólla pec gorá giyé añárar muúntu? Nobi ól, beggún nobi ólor kissá ibrotolla. Lekin héntu Ibrahimor kissá Allaye alok gorí neelaiyóre hoódde Ibrahimor kissá kiyólla hoiyé de hoi faro né? Hoódde Ibrahimor kissá diyan faidalla. Ekkán faida ibrot, arekkán faida ki? ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Ibrahim alaihissalamor kissá hoó zadde kiyólla? Ibrahime zendilla gorí zaiyé ham tuáñra yó héndilla gorí zaibálla. Ya Allah. Ibrahim alaihissalamor etteba gorón. Hatta añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore Allaye amor gorér. Hétolla hoódde Allaye arek zagat, إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. إن إبراهيم كان أمة. Hoódde Ibrahim alaihissalam ummot tákkil, ummot. كان أمة. Ummot mani, Kuran Córifot ummot hotá yián aile beci mani ói lage. Ummot mani baáz zagar mazé lamba thaim. Muddot ibáre hoóde ummot. Muddotore keéngori ummot buli hoó? Allaye hoódde, وادكر بعد أمة. Yusuf alaihissalam fúañti ziyólot tákkil de manúic duwá, héçe ekzon haça hái giyé, arekzonore hábor tofsir boyan gorí baade ki hoiyé? Baccár iyór mazé añár kessú yad goijjó. Fora giyé. Bout bosór baade, lamba thaim muddot ibá baade, وادكر بعد أمة. Bout bosór baade yad goijjó. Ibáre umma buli hoó Kuranot. Arek zagat umma hoóde, uggúa manúic loiyóre guñça farailla loiyóre fúanon. Arek mani hoóde ekzone guñça farar sóab hamon. Billahi, añára e farar mazé así. Ekzon ekzon sual gorí de óile juab nize nize diyó, am diya no fore. Tuñí hozonor sóab hamaiyó fara yiánot? Asó de farat. Hozonor sóab tuñí hamai faijjó? Hozonor guná tuñí hamaiyó? Guná hamaiyó mani, ekzonore nam façai diyé. Hoto dhoilla nam façai der, kessúre borfén façai diyé, kessúre riyadiyator fata façai diyé, ar kessúre lal fiyara façai diyé. Hoto dhoilla façai diyé. Nam yián táki. Itiyó dhaker, utiyó dhaker, itiyó dhaker, utiyó dhaker. Tóile sóbil ekkán gorí diyó, náki gorí no do? Sóbil baade hát bil gorí diyó. Tóile zettó niki manúic beggúnore dhaker, hozonor guná hamaiyó tuñí ela? Ekzon ítar nam façai diyó de yián, farailla beggúne dhaker. Farailla ín beggúne yián dhaker de, ínor guná hone fadde? Hítara yó far, ze façai diyé íte yó far. Tóile en ekkán bála ham goijjó de óile farar mazé. Tóile tuñí yó sóab for, farar mazé manúic íne tuáñr fisót gorí aiyé de óile tará yó sóab far. Hozonor sóab tuñí for? Ibrahim alaihissalame fura farailla óite, fura ummot óite, ila arar zobana óite, hodugún maincé sóab ól far. Hásatan hodo manúic ól, zine niki hókor mazé háli goli ói tiyai táke. Hók ne bissá no zai maincé. Zendilla óibo, hókor mazé añí sabit. Ajaib, Ibrahim alaihissalamor kissa. Hétolla hoóde كان أمة. قانتا. Qanit mani abid. Añárar eçe hodún manúic, mane guccá no óiyo na, yián mazé yó. Manúic dui kisimma manúic. Ek kisimma dahá za de ebadot, ar ek kisimma dahá no za de ebadot. Dahá za de ebadotor mazé fa za. Hono zagar mazé macállah tiañ foicá hóros goré, hono ijtema óile házir ó, hono zagat aá foré de zagat aiyé, lekin górot háli óile ratiya uçí tiyai nomás no foré, Allattú no mage. Kuran no foré, internet loi boi táke, televizon loi boi táke, duc loi boi táke. Híte baár mikká nilile hoto uzur kuwala. Mane, to bout baár mikká nomás dua foré de, yián bout faida, yián bála. Ar zonottún aró beci bála. Ar zon no goré de ítattún aró beci bála. Lekin añí yián hoitó saidde manúic duwa. Uggúa zahiri ebadot, ar uggúa bútozza ebadot. Ibrahim alaihissalam zahiri ebadotor mazé ki dekkíl? Dai dekkíl. Nobi hámaha dai. Maincóre Allar ikká dawot dito. Lekin bútozza hamot ki dekkíl? Hoóde beci ebadot goróinna dekkíl. Tóile añára zodi hás gorí sual yián dai ólore sual gorí de óile, mosjidor imam ólore sual gorí de óile, efzahanar ustad ólore sual gorí de óile, mane efzahanar ustad ól guccá no óiyo. Fuaindóre hoóde dui siyara murada funa foribo, bazile fitte, to tuñí funaisó, ek siyara funaisó ede. Háiyore kessú nai, moloittú ustadottú, fura félaiye. Muraja mazé duzon duzon boó gorai de, kiyólla ustad to nuaiyé keéngorí cíkai dibo. Uste goni de, ustad edún golot óiye de beça, edún golot óiye. Tui adá sera fúna sai. Tóile ehón zahiri ham, bútoror ham. Zahiri hamor mazé dai manúic ól, zedde niki dawot dor hamor mazé asó, dawotor hamot asó. Ustad ól, zedde niki hefzohánat asó, imam ól, mosjidor mazé asó. Tóile ziínoré niki Allaye toufik diyé zahiri hamor mazé, dawotir mazé aibálla, te bútore hodún ham asé, din asé né? Tóile etolla bóli hoóde ulama ókkole, hoóde zahir ham saite batin ham faa foré. Yáni dóro, hodún imam ól asé de, macállah, nomás foraile dil báñgi zagói. Incáallah, hámaha bóli nohoiyum, incáallah, óite fare manúic íbar batin, maincé nodekké de thaimot óite fare manúic íba Kuran yad goré, nomás foré, Allattú mage, íbar batin bála. Ar hodún ustad ól, hefzohánar ustad ól, macállah, hodún háfez ól bari. Tóile óite fare íbar batin bála. Hoói no fari, hámaha óibolla honó kaida no. Lekin kaida hoóde ustad íbattú yad asé. Góror mazé yad goré, rasta fura foré, saá, Kuran saá. Kiyólla? Batin bála de hétolla. Tóile ehón zaher zeén, batin héndilla foré. Hétolla hoóde Allaye, إن إبراهيم كان أمة قانتا. Baade hoóde, لله حنيفا. Hanif mani, añárar eçe Hanif, bout nam tuwa. Hanif mani, Hanifa thanki no, Hanif. Toban Hanifa thanki hoóde añárar eçe decór mazé Muhammad ibn al-Hanafiya Hozorot Ali ibn Abi Talibor fua hé zagar mazé zail, keéngorí zaiye añí honi fari. Héçe Amir Hamza asé, Amir Hamza cóhid ói giyé de Uhudor moidanot, Bormot hontú zaiye honi fari añí. Uhudor moidanot cóhid ói giyé, Mokkattú Modina zai, 2 bosór, 3 bosór hijrir mazé zibar ki jongo Uhud, e jongo Uhudor mazé cóhid ói giyé. Bormot zaibolla thaim hoçé fai? Hoi no fari. Toban añárar eçe hodún kissá banai asé, manúic guccá no óiyo na. Amir Hamzar kissá beci asé. Lekin Amir Hamzar kissá ibá zodi añára cúndor gorí dóitto saidde óile, Amir Hamza ibá de asé Rosul sallallahu alaihi wasallamor sasa Amir Hamza no. Óite fari ibá areggúa Amir Hamza. Hondilla Amir Hamza hoi no fari. Rosul sallallahu alaihi wasallamor sasa zibá asé, ibá jongo Uhudor mazé cóhid ói giyé, 3 bosór hijrir mazé. Mokkattú Modina zaiyóre cóhid ói giyé, Borma zaibolla thaim no fa. Héndilla Hanifa thanki zibá niki hoór, Hozorot Ali ibn Abi Talibor fua Muhammad ibn al-Hanafiya, Hanifa thanki, Hanafiya hoóde kiyólla, fua ibá Hozorot Fatimar fua no, en hoi forok goré de. Kiyólla Fatimar fuain Rosul sallallahu alaihi wasallamor natiyain. Tóile fua ibá Muhammad Hanifa hoóde kiyólla, maar nam Hanifa de no. Kabilat Banu Hanifa, ziín niki Riyador mazé asé Banu Hanifa. Kabila, dhoóñr kabila. Zendú niki Musailamat al-Kazzab boinníl. Tóile diyaru Bani Hanifa. Hé Banu Hanifa loi larái óil de héçe, gulamor zorat foijje, maiyafuainor zorat foijje de héçe Hozorot Abu Bokkore maiyafua ibá Hozorot Ali ibn Abi Talibore hadiya diyé. E Hanifa ibár kabilar nam. Hé kabilattú biya goijje maiyafua ibáre, híbattú uggúa fua, ibár nam Muhammad tuwaiye. Kuniyot diyé de Abul Kasim, Kasimor baf. Tóile Muhammad zodi honó uggúa fuare Abul Kasim tuwa de óile yá fare. Baaz maincé hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, "سموا باسمي ولا تكنوا بكنيتي." Hoóde añár nam tuwaiyó, lekin añár kuniyot no loiyó, kuniyot mani falanar baf, en hoóde yián, Kasimor baf yián no loiyó, tuáñra añí Kasimor baf, ar honó Kasimor baf nái. Ó felan ar honó Kasimor baf nái de nobir zobanar mazé nobi ziyanda tákkil diyala. Rosul sallallahu alaihi wasallam wofat ói giyé ar Kasimor baf házaro boni fare. Kiyólla? Hozorot Ali ibn Abi Talibe Rosul sallallahu alaihi wasallamottú sual gorér de, "يا رسول الله، أرأيت لو ولد لي بعدك ولد، أأسميه محمدا؟" Ya Rosulallah, ar añí zodi tuáñr baade añáttu uggúa morot fua óiye de óile, fua íbar nam Muhammad tuwai fariyum né? Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóde, "سمه", tuwa goi. قال: "وأكنيه بكنيتك." Tóile fua íbare tuáñr kuniyot di fariyum né, Kasimor baf? قال: "فكنه", nam de goi, kuniyot de goi. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame sarih ebarat loi ijazot di, tóile ehón tuwai kene faitto? Tóile Hanif mani ek cizottú dure tákon, ar cizor kinare tákon. Ar eçe honó zagat duwá fathi óiye de óile dunúwar loi gom kuwar lagé sá maincé. Kiyólla itará faida faile itarar fuañti lafot, utará faida faile tarar fuañti lafot. Ekkuliyó gom, ekkuliyó gom. No hanif mani ek zagattú dure ói fore arek zagar kinare, halas. Añí wadeh, sarih. Añí dilot ekkán hotá, galot ekkán hotá endilla nái. Tóile añí utarattú dure, itarattú kinare. Tóile Ibrahim aláihis salam círikottú dure tákkil, Islamor mazé kinare tákkil, bal Islamor bútore tákkil. Tóile zahér, gom kuwalon maincór loi, dinor mazé hóti aiyón, dinor mazé hotá aiyón, héndilla gom kuwala nái. Innama wadeh, zahér. ولم يك من المشركين. Abadan Ibrahim aláihis salame círik no goré. شاكرا لأنعمه. Ya Allah, hóde شاكرا لأنعمه. An'um mani, Arobi hotár mazé, an'um على وزن أفعل. Af'ul mani jam'u qilla. Hóde hokkán niyamot dide añí, hínor hondilla cúkuriya goijjí. Añáráre Allah tabaraka wa taala edún niyamot diyé, añára ki cúkuriya gorí? Salamre farattú baire zaite hoiyé, farattú hijrot gorí. Yar baade Allah ye aró ekká kissar mazé dehá de, Allah ye morare zinda gorí fare de yián. Manúic uggwá ek farattú zargói, zaibar cómot mazé faragan deikké, fara yián hondilla fara, banga ói giyé de hendilla fara. Manúic giyé, ehón ar manúic no táke, banga sura ói giyé, gór tuwar de báñgi giyé. Honó gas gusala nái, honó manúic zindigi táke de hendilla nái. Faragan sai aró hoódde hondilla. أنى يحيي هذه الله بعد موتها. Allah ye fara yiánore ar moto zinda gorí faribó de yá. Keéngorí goríbo de, hoóñtte goríbo de. Óine faribó de, óine fara yián ar moto zinda óibo de, eçé manúic aibó de. Tóile Allah ye hoódde, فأماته الله 100 عام. 100 bosór baade manúic íba gúm zaiyé de, mora gúm. Tóile 100 bosór baade manúic íba tam faiyé, híbare sual goré de, óite fare firistaye sual goré, maincór surot loi aiyére, wallahu alam, sual goré de íba honnúa zikir nái. Tóile aiyére sual goré de tam faiyére, ar كم لبثت, hodin gúm zaiyós, hotún gúm zaiyós? Hóde يوما أو بعض يوم, ek din aw der din. Manúic íba misá hotá hoiyé né? Hítar nozoror mazé ek din aw der din. Kahafi wala óile ek din aw der din en hoó. Kiyólla hítar nozorot tasawurot héndilla. Tóile ehón manúic zibáye hotá hoór, íbaye hoódde, no, tuñí 100 bosór gúm zaiyó. E manúic íbaye hoódde, 100 bosór uggwá duniyar mazé añí gúm zai fariyum né ki? 100 bosór gúm zai de yiánor biccác ki, guarantee ki? Hotá yián biccác keéngorí diba? Yiánor mazé ekkán cúndor mosala asé. Ki mosala buli hoilé, dóro ehón tuñí ek din góñçi tóñçi nái tuáñr górot, mosalan tuñí ek din gúm zaiyó, tuáñre ekzone hoó tuñí ek háfta gúm zaiyó né hoiyé. Toggúre biccác zaiba né? La toggúre biccác zaiba. Bal yumkin ítar fiçite saiba. Bon mazé saiba, mazé hoiba. Tuáñre ekzone ekkán honó ekkán hotá hoiyé, tuñí goijjó de endilla ham mosalan. Honó din honó ekkán ham goijjó, aw honó ekkán hotá hoiyé, tuáñr tar no aiyér. Honó ekkán maincé aiyóre hoódde, fólana, tuñí endilla ekkán ham goijjó. Añí hoódde goijjí de hoiyé, ulda no zaiyó, sobor goijjó. Manúic íbar kissáttu faida lo. Hé manúic íba galib zon, wallahu alam. Aksar mufassir ókkole hoódde manúic íba kafer manúic. Lekin ar hoódde mufassir ókkole hoódde manúic íbar kissá ar dilla gorí asé, lekin age tofsir íba loi. Manúic íba musolman no, kafer manúic. Fara yián keéngorí zinda óibo? Tóile manúic íba aiyóre zeddene giyán hoiyé, tuñí 100 bosór gúm zaiyó. Hoódde dolil de. Tóile manúic íbattú ki dekkíl? Kiyór madda dekkíl? Códe madda dekkíl. Bordac goré de madda dekkíl. Direct añáre yián sóiyi, maincór yián golot héndilla no. Óine añí 100 bosór gúm zaiyí de añáre dolil dehá. Tóile zeddene hé dolil deháite hoiyé, hoódde, وانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه. Allah ye tuáñre 100 bosór gúm zaiyí de kudurot deháibolla. Só tuáñr faní só, no bodole, zendilla tákkil héndilla. Hána só, gula gala zin dóilla fúañti zin só, kessú no bodole, zendilla tákkil héndilla. Lekin tuáñr gadá uwakkána dekó né só. Sáde gadá íba nái. Gadá hoçé? Meçi. E meçittú gadá boner yala. Gadár hañddi boinní, gadáre gusto finéin, sam finéin, gadá gadá boinní. Manúic íba saá dekké ajib cis. Ar uggwá, toban ibá uggwá riwayot. Ar uggwá riwayot hoóde manúic ibáre yó zinda goijjé dé. Hoóde age suk dunúwa ziyata óiye, baade háttain ziyata óiye. Tóile riwayot ibá héddur dóra fán no lage kiyólla. Héndilla óiye buli manúic ibár háttain ziyata óiye dé, héndilla suke dekí dé buli bái, añí ek din der din gúm zai dé no hoitó. Añí ho bosór gúm zai hono hoibó no hoitó. Híba direct añí ek din der din zai dé hé gúm zai buli hoiyé. Tóile híba nizor hálotor modde kessú bodoille fán ibáttu no lage. Tóile ibá duwá riwayot. Ar uggwá riwayot hoóde no, ibá Allar nobi Uzair alaihissalam. Toban riwayot uggwá asé, nisbot asé Hozorot Abdullah ibn Abbasor ikká. Enne híba Uzair buliyaré, lekin nisbot sóiyi no de hétolla buliyaré, manúic tofsir ubar ikká zai de añí honnúa, zibá niki ibá uggwá ende manúic buli hoi diba. Hozorot Abdullah ibn Abbasor tofsir nisbot ibá sóiyi óito, tofsir Abdullah ibn Abbasor uore hone ki bola zure hoibolla niki. Lekin nisbot sóiyi no. Óli óit fare, wallahu a'lam. Enne manúic ibá Hozorot Uzair alaihissalam. Ibá uggwá nobi. Farailla óle no maner ar hoccá de farattú de asé bair ói. Bair óiyaré zargói farattú. Tóile farattú zadde cómot arek fara faiyé de, yián óilde Bangasura fara. Farar ikká saiyóre hoódde, e farar modde manúic ek zobanar modde tákkil, ehón Bangasura ói giyói. Eçé manúic yar bútore aibó niya, naki bout lamba thaim laibó. Tóile manúic ibá gúm niyai, 100 bosór baade tham faiyé, nafsal kissá foóilari yián. Lekin manúic forok óiye de. Foóilari ibá hoóde uggwá kafer manúic, Allah yián dahái de kiyólla manúic ibáttu yekin aiyé fán. Dusára tofsire hoóde no, manúic ibá kafer manúic no, ibá Hozorot Uzair alaihissalam. Tóile zeéñtte niki Allar kudurot dekké, Allah yar moto zinda goijjé, fara zoin hoiyé fara dacce. Farailla óle hoódde, agor manúic beggún mori giyói, ehón ar hodún naiye manúic. Hítara hoçiyar Uzair, hon Uzair, kessú no sine. Hoódde añára farar modde burá maiyafua uggwá asé, au burá manúic uggwá asé. Sawaan buijjá ók, au buri ók. Lakin galib riwayat hoódde buri maiyafua uggwá asé. Hoódde ibá bicí furan zobanar, boc bicí lamba óiye. Híbaye biccác dile añára biccác dai. Tóile hoódde Hozorot Uzairore yían tainni. Burá maiyafua óiye hoódde, añí hoi fari de, Uzairor dua Allaye kobul goríto. Tuñí zodi Uzair de óile añálla dua goró, Allaye añár suk dunúwa kúli dók, ehón to añdá ói giyói añí. Añí suke dekíle, Uzair de yián biccác di fariyum, añí Uzairore sini. Tóile Uzaire yó siner buri ibáre, zodi Uzair de óile, wallahu a'lam, kissár modde ikhtilaf asé. Tofsir ende foila uggwá asé, ibá uggwá asé. Honnúa sóiyi hoi no fari, wallahu a'lam. Lakin añáttu foila ibá fosón lage. Almuhim, dua maigge, burá maiyafuar suk kúli giyói, suke dekí saádde fi'lan Uzair, goba diyé, maincé goba maigge. Tóile yián dahái de Allaye kudurot kiyólla, Allaye fare de yián. Ayat ín aijjó no fura, hétolla buli haillar hotá daccí de ekkána gorí. Ayat ín aijjó no fura, no fura mani Allaye kudurot dahá de yián aijjó no fura. Tóile yiánottú ekkán faida loi. Añárar eçé honó ekkán zagat dóro eddin hádai hotá hodún hoiyé, nuwas foro, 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 foro. Maincóttu halas nuwas foribálla jozbat aigiyói. Baade dai giyói. Ar honikka nai nuwas foitte hoibálla. Dui din baade manúic beggún baáre dui giyói. Sakka beggún báñcar ói giyói. Kiyólla ar hoinna nai. Tóile hotá hodún hoó, e moto eri de foron. Ítara diya kúle fori zon koi no, arek din aiyó, arek din aiyó, arek din aiyó. Ilen okkuare sabit ói zagói. Allah tabaraka wa taala Ayatul Kursi hoiyé ek ayat. لا إكراه في الدين arek ayat. الله ولي الذين آمنوا, ibár mazé yó de hotá. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم, yó de hotá. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها, yó de hotá. Aijja dorosor mazé aiyé de yó de hotá. Yó de hotá. Lekin torika ar billa. Kissá arekkán, wakiya arekkán, lekin jumla ki, kissár faida ki, kissár laf ki, hotár murad ki, gujja hoçé, Allaye morare zinda gorí fare de yián. Hotár gujja óiye de, cúru lóti. Beggúnin kissá bodoli bodoli aiyé de. Kissá bodoli bodoli aiyé, biccác ki, kissár faida ki, Allaye morare zinda gorí fare. Eéngorí ki Allattú biccác diya foredde, bondare hondilla ador goré de só. Ín ayat nazil ódde Mokkat, Mokkawalar uore. Allah tabaraka wa taala en no hoó de no lager, ar no mani de en no hoó. Allah en motto, ar motto, ar motto. Tókkan ar bonda aibó nai. Tuñí le alim uggwá nuwas no fori tare motto ebó salli en hoine. Te nuwas foitte no aiyum. Asak ma salli. Tóggoi no foille no forgoi en hoi fele. En motto. Allah tabaraka wa taala en homotto hoór. Biccác aidólla, maáno Allah fare de ham. Biccác aiyók no aiyók dar no lager en hoi farálla. Lekin hé no. Insánor bútore biccác, razi, elaj, fikir, insánor fikir, biccác zafan, honó uggwá maincé, honó uggwá sis kobul háiye, tóile biccác laiggé de, hotá yíanor murad faida buijjé, yían dóri táke. Tóile dóri táke de sis yían eri no de. Kiyólla? Yían añár faida sis en hoi de, ken de hétolla. Siné de hétolla. Baz zagat enne óile saiyó na. Guccá uiththé, bouwore saitté saitté bohóittor sári félaiye. Saitté saitté annái de hédun talak di félaiye. Baade hoódde yá cék tuwó, moloi tuwó, cék tuwó, kiyólla? Hoódde añár hossúa hone dúi dibou, añáre hána tána hone raní dibou, añár fuain suaingir hone saibou. Tóile ítar zehénor modde ki asé eçé? Añár faida de añár gór zindigiyán no báñgor na. Hétolla híte ehón guccá uiththé sári di ehón gúre. Kiyólla? Rakí fare na saibálla. Tóile zeéñtte niki kanaa zatiya asé, zeéñtte bútore, dilor bútore uggwá biccác asé, maincé no hoilé dá, nizoré nize hoó, yían añár faida, yían añár lala. Tóile Allah engori ayat dise, ayat dedde kiyólla, nizor bútore nizottú biccác aibálla, Allah ye morare zinda goré. Tui morare zinda goré yían hé zobanar maincólla, añára e zobanar maincólla ki yían hoilé ki juab dibo? Añára e zobanar maincólla ki? Ehón añára keén goittám ayat ín loi? Baz maincé nauzubillah, héndilla hoi hodún ayat loi boi táke. Ar uggwá maincé hoi, hoódde hodún ayat, añárar koum loi, añárar zoban loi hotá hoódde uggwá manúic. Hoódde hodún ayator boyan no diya foribó mosjide mosjide. Hodún ayator boyanor hotá no hoó foribó kiyólla? Hínor zobana furai giyói. Nauzubillah min zalik. Keén furai giyói? Furai zaite buli monsuk ói no zaite ói ni, Kuranor modde ayat ín tái zaite ói ni, kiyamot borfá maincé fori dalla. Monsuk ói bair no zaite ói ni, au tafsiror modde no hoito ni, ín bair giyói goi no hoito ni. Ayat ín tái zon goi, ínor modde hokkán faida asé. Ekkán faida de, nobiye hondilla mehénot gorí giyé de tuñí suge dekó. Tuñí aijja kua kuriyóre hailla faní háite no saiyó. Aijja maincóre dawot di hailla nuwas foraite no saiyó. Rosul sallallahu alaihi wasallam hon mehénot gorí giyé de, tuñí yián ekkána buzó. Dui lomborot, Allaye dawot dibolla nobire de feçáiye, lekin keén ador daháiye Allaye bonda ólore tuñí só. Tuñí loi añáre dawot dibar cót, ódodor ador daháiyere maincóre dawot diya foribó, kiyólla maincóttu ador fai fán, maincé kobul fai fán. Dawotoré biccác goré fán, dawotoré ador goré fán. Honó añáráre ador goré fán no. Kiyólla onor hotá hoódde kiyór hotá? Dawotor hotá. Tóile ehón zodi dawotoré ador no goré de óile, tóile yiánor modde sual asé. Hétolla Allah tabaraka wa taala edún ayat dahádde kiyólla? Dawotor ador aiyé fán. Aró faida, hondilla faida. Insánor ehón añthen mori giyói, lula ói giyói masalan, híballa gom gorí fare. Ze mori giyói de, mori giyói de, dofon gorá óiye de, hítare zinda gorí fare. Kiyamotor din hácor. Yá duniyair modde hoto zonor añthen mori giyói, oñl mori giyói, théng mori giyói, hoto dhaktore sáin de félaiye. Lekin Kuran loi zaijje, Allattú dua maigge, Allaye manúic íbare ar motto zinda goijje. Fare né? Fare. Hétolla Allaye tuáñttú hoódde. Tóile ayator modde aiyé de. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك، ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا، ثم ادعهن يأتينك سعيا، واعلم أن الله عزيز حكيم. وإذ قال إبراهيم، Hozorot Ibrahim aláihissalam hoódde, "Ya Allah, أرني, añáre ekkána dahó na tuñí, كيف تحيي الموتى؟ Tui morare keéngori zinda goríba de yián añáre ekkána dahó na. Yiánor maáni en no de Hozorot Ibrahim aláihis salamre obiccác goijjé de héndilla no. Hoto maincé hoto dhoilla tuhumot de Hozorot Ibrahim aláihis salam. Añárar eçé hodún maincé hoó de, Allaye maf gorók. Ki hoó? Hoó de Ibrahim en din no siní tui foóila sanoré fúza goijjíl, beloré fúza goijjíl, tararé fúza goijjíl, baade Allaye hedayot goijjé de. Tui niki din buzós de. Eçé Hasim foraiyó diyó, eçé nucúko do, baade tui niki din buzós de. Hozorot Ibrahim aláihis salame no buzé. Tóile tuáñrattu golot ól gorón bála no, nobi ólor uore. Bal honnúa Ibrahim aláihis salam, imamul hunafa, nobi ól beggúnor baf. Ibrahim aláihis salam ze mehénot goijjé, hár nobire hoiyé de Allaye, Ibrahimor mehénot ottu tuáñra yó lo, tuáñra yó goró hé mehénot. Ibrahim aláihis salamor dinottú borat ói ói, fottí maincé, fottí nobiye kessú kessú loiyé. Allaye hoó de, اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Ibrahim aláihis salamor millot tuñí yó mani zo, ya Rasulallah. Tóile Ibrahim aláihis salam héndilla fúza goijjíl de niki? La wallah, héndilla fúza no goijjíl. Tóile yót hoó de, muarrikhine zikir goré de, mottó Ibrahim aláihis salam doriyar kinare aiccé, héçe mora mohluk uggúa deikké. E mora mohluk ibáre kessú faike hár, kessú bage hár, kessú hone hone hár, iín hái hái dara zar zagatte zargói. Tóile zar zagat zargói de iín hoçé hoçé mori zaibói. Tóile ida entú iínor feçottú neilibó, idara hoçé zaibó, hontú hontú iín zomibó. E mosala ekkán añáttu saitó mone hoó de, ya Allah. Hén hoó de Allare, رب أرني كيف تحيي الموتى. Ó Allah, añáre ekkána dahó na tuñí, morare keéngori zinda goríba de. Yíanottú ekkán boro faida ar ekkán hikmot. Faida de ki? Hozorot Ibrahim aláihis salame sual goijjé de ibá inkari sual no, walakin ki sual? Cíkibáye sual. Hétolla añárar eçé yó hodún maincé sual goré de inkari sual, ar hodún maincé sual goré de cíkibar sual. Cíkibar sualor mazé faida, tuáñlla yó faida, maincólla yó faida. Lekin inkari sualor mazé honó tuñí honíkka nuksani gorí no faribá, tuáñr nuksani tuñí goríba de. Zedún maincé inkari sual goré, beha sual goré, ítara honíkka duc gorí no fare, nizor duc goré de. Keéngorí? Hítara Allaye faida yíanottú mehérum gorí féla. Híte faida yían loi no fare. Kiyólla? Beha, te faida maincóre ki beha gorí di. Walakin hákikotot nizoré nize beha gorí di de. Añí mehérum ói giyói de faida yían. Tóile ehón yían ekkán faida. Hikmot ki sual yían? Allah tabaraka wa taalattú endilla kudurot daháiyoré maincóre fúnaitó mone hoór. Hé hotá uwá hone magibó Allattú? Tóile Allaye ador goré de uggúa bondattú ainné hotá yían Allaye. Hondilla ador goré? Hozorot Muhammad sallallahu alaihi wasallam baade maincór bútore Ibrahim alaihis salam. Héndilla ador goré, Khalilullah hoitó yían. Hát bái ehón manúic asé duniyair mazé, zedún Ibrahim nam asé, beggúnor Abu Khalil buli hoó goi táke. Khalil, Allar Khalil, yáni beci ador goré Allaye. Hé Ibrahim alaihis salam. Taáñttu sual ibá bair ódde ki Allah? Allah tó maincé óiye de yían kudurot, maincé dekók, zanók, fúnok. Tóile hoó de, رب أرني كيف تحيي الموتى. Tóile ekkán faida loilam, ar ekkán hikmot loilam, ar ekkán girá loilam. Girá yían muhim. Ban dibolla beci muhim, fang dibolla yó muhim. Ki girá buli hoilé, duniyair mazé hoó de hodún cizoré ilmul yakin, ar hodún cizoré hoó de ainul yakin. Allaye hoó de añáráre, ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين. Yían hoó de ilmul yakin. Muúntu añí ki hoibó? لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. Ilmul Ilmul yakin, de ainul yakin ki? Yakin hoóde ki? En honodin ói fare né, fosá yakin bair gorí felai, gom yakin golai diyé endilla honodin ói fare né? Yakin hoóde sis íba honodin fosá nái. Ze hoibo hoó. Yakin hoóde sis íba fosá nái. Kiyólla? Íba óilde yakin. Yakin hoóde kiyóre? Yakin hoóde cobáre no. Yakin hoóde cókore no. Yakin hoóde añáttu háli ekzonottú gom lage de íbare no. Yakin hoóde añáttu fosón lage de íbare yó no. Yakin hoóde maincé kiyá hoór, mui yó hoóm, hén hoóde íbare hoóde no. Yakin hoóde íba biccác. Añí ze biccác gorí, tuñí yó biccác goró, fólanaye yó biccác goré, dosanaye yó biccác goré, 10 zone biccác goré, íbare hoóde yakin. 100 zone biccác goré, íbare hoóde yakin. Allah hók, yakin. Moot hók, yakin. Jonnot hók, yakin. Kuran hók, yakin. Yakin hoóde beci boro sis. Héçe yakin fosá ói no fare. Tóile ehón ibá loi, ibá loi aiyóre yakin. Tóile ilmul yakin ki? Dóro mesal, lamottú entú no laimmó, kiyólla? Hoódde iyór mazé Mustafa Safari iyór mazé cek boicce. Halas. Cek to ende hámica boiyé, tuáñttú biccác aigiyói cek boicce diya. Saádde lamottú manúic ól aiyér, fólana aiccé, ói cek boicce de óine hoódde ói. Ar ezzon aiccé óine ói. Ar hodún neeli zargói telefón maijjé óine ói. 10 20 zonottú fusár loiyó, tuáñttú biccác laibolla. Beggúne hoódde ói. Cek boicce. Tóile ehón tuáñr dilor mazé ki óiye? Yakin aigiyói. Kiyór yakin? Fúinna yakin. Náki dekká yakin? Fúinna yakin. 10 zonottú hoó boicce tuáñttú biccác laibolla. Lekin tuñí laimmó de somot muúntu suke deikkó. Fúinna loiyóre dekká loi fúañr né? Uggúa fúinna yakin, ar uggúa suke deká yakin. Hozorot Ibrahim aláihis salame fúinna yakin, biccáci yakin, kolobi yakin asé. Lekin sukor yakin mage de Allattú, ó Allah, añáre dekái de yakin do na tui añáre, en hoódde. Allaré hoódde, رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن يا إبراهيم. Tuñí iman no ano niki? Tuñí biccác no goró niki? Hétolla giráiba lagibo, yakinor giráiba. Tóile faida yó loilam, hikmot yó loilam, giráiyo loilam. Ín kiyólla? Ín asas. Asas sára, mugawilottu fusár loiyó. Asas sára, jisir sára, gaida sára, direct gór banan hoilé mugawilottu sóttara, añí bainto no sai. Kiyólla? Añí gór banile añí bainle tuáñttú kiyá dóra forer, hoódde añáre to bondó ói zaibo. Gór yá hailla binna bañdile bainna hone añáre to gail dibo. Hone? Hétolla asas e tiniyan lage. Asas. E tiniyan asas nai de hoilé onora aiyó to tuáñttú zera hái zaibo. Hétolla añí to tuáñrar hoiyé hone hotá yían hoiba. Adá hotá loi tuáñrar rasta fúçe neiliba. Hone hoiyé, añára mosjid fúinni, yá hotá loi thana thani diba. Hétolla asas e tiniyan. Baade hoódde Allaye, قال أولم تؤمن. Tuñí aijjó biccác no goró, tuñí añáre no mano, tuñí kobul no hoó, tuáñr bútore yakin nai, tuáñr bútore iman nai. Dekkó na Allaye sual loi keén goijjé. Añí edún hotá hoilam, yíanottú tuáñra ki faida faiyó? Añáttu hoiyar aiyé. Tuñí aijjó biccác no goró, tuáñr bútore yakin nai, tuáñr bútore iman nai, añí fari de yían tuñí no mano. Yáni ki hoiyé de Allaye? Ó, aijjó na buzilam, tuñí to agolóti no mano, aijjó na nille hotá bano hoó. Dekkó né, keén hoiyé Allaye, أولم تؤمن, tuñí no mano né? Tuñí to no mano ye, e hotá no hoó. Añára zodi honó uggwá maincé sual goille, há, tuñí to manoinna no, tuáñre hone buzar de? Tuñí manoinna no buli no hoó Allaye, tuñí to no manoinna hén no hoó. Tuñí agolóti endilla de, aijja galottú neille de hotá bano hoó. Hotá ki hoiyé? أولم تؤمن. Tóile juab de den, قال بلى. Becók ya Allah, añí mumin. Añí tuáñre mani ya Allah. Tuñí faro de yíano biccác gorí. Tuñí faribá de yíano mani. Tuáñr kudurotor uore iman raikki. Ya Allah, tuñí añáre maf gorí diyo zodi añár sual golot ói giyé óile ya Allah. Lekin añáttu ekkán gura mikká acá dekí. Arzu dekí, lekin ولكن ليطمئن قلبي. Suge dekí kolbore etminan goríbolla. Tayyib, Allaye hoódde tuáñttu héndilla acá asé de óile nai. Bácai no diyum. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك. Sairgúa faik lo. Toban faikor bútore hoitororé faik buli hoó, siloré faik buli hoó, niyororé faik buli hoó, kuraré faik buli hoó. Wallahu a'lam ki faik loi. Lamba tofsirot golile eddin háli giyé mane ki faik ín fora foribo. Bal wallahi ajaib, hodún ajaib hotá. Yáni, óite fare maincólla faida óibar dhila mikká, lekin beci thaim zaibo. Ki faik loil de Ibrahim aláihis salam en hoi saite saite, hoto dhilla duniyait faik asé de beggún fúni felaiba. Tuáñr to hono faik suge no dekó de óile ibar nam de fúni fariba. Duniyair modde faik hoto dhilla asé de en hoile, óite fare tuñí hoi no faro. Hoto dhilla faik asé, saite mone hoile ayat ibár tofsiror modde aile, e faik, e faik, e faik, e faik, hoite hoite omare hoto dhilla faik asé duniya, en yián zani fariba. Lekin yián zanon, ki faik ín zanon, mane hono faida nai. Hétolla Allah añára zikir gorí no hoó. Tóile sairgúa faik lo. فصرهن إليك. Matá gín tuáñr fúañti raikkó. Haçi felai, zora zora felai, matá gín tuáñr fúañti raikkó. ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا. Hár faáror mazé kessú kessú ero. Baaz ulama ókkole hoó de hát faár. Ar baaz ulama ókkole hoó de sair faár, añáttu sair faár fán lage. Sairgúa faik, sair faár. Fottí faárot faik uggúare sair borat gorí, ibáttu kessú, ibáttu sair borat. Keéngorí de fottí faárot, ibáttu kessú, ibáttu, yáni uggúa faikore sair faáror mazé ibán gorí di. Sair borat gorí di. Tóile ehón fottí faikore sair borat goillé, fottí faikottú ek borat ek faárot, ek borat, ek borat, ek borat héndilla di, sair faáror mazé sair borat di. Hoçé hoçé dure dure eron hoó de Allah ye, dure dure eron. Matá bó tuáñr iyót rakó. Gusso eribar age fóor gín háñriyaré, ciçiyaré. Keéngorí felaiba? Gañçi urai diba. Ki har fóor hoçé ót no faiba. Ya Allah, fóor gín gañçiyaré hondilla ciçi felai. Har fóor hoçé ót no faiba no ki. Tóile sair faárot ek tukura, ek tukura, ek tukura, ek tukura, uggúattu ek tukura, ek tukura loiyaré. Héndilla arek faárot, arek faárot, arek faárot. Matá gílla Hozorot Ibrahim aláihis salam tiyari. Allah ye zeén hoó, فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا. Ya Ibrahim, tuñí yá hoó de ó faik ól, tuáñrare amor gorí de Allar amor loiyaré, bismillah. Ya Allah, bismillah hañzi giyé añárattú, hono hamot bismillah hañzi giyé. Ziyán goijjí yián cé goijjí. Hoó de bismillah hoite lamba thaim lage. Ajaib. Bismillah hoile añárattú hono guná ari no óibo, incállah. Hono lamba thaim o no zaibo, hono 2 gónta, 3 gónta fúrai no zaibo. Hono hamot Allar name cúru goron yián bála. Ó faik ól, tuáñrare añí matai Allar amor loiyaré. Saá de fóor urer. Ya Allah, tasawur goró, Ibrahim aláihis salam dekér de fóor ól urer. E fóor ikká zargói, arek fóor ikká zargói, arek fóor ukká zargói. Tukura tukura gusto ól ín faárottú neeli urer, hínor gái. Tóile diyán adá adá zoimme, dendhák zoimme, bandhák zoimme, muúmor dendhák, ar muúmor bandhák zomi, holla sára, faik taik zomiyaré, fóor tóor aiyóre, holla sára uri uri aiyér, holla tó Ibrahim aláihis salam e dóri roiyé. Holla sára ín keéngorí uri aiyér. Eri diyéra, ar baaz ruwaiyotor mazé uri táikkil, dahá no zaban. Holla ín, íne keéngorí fare de saáin. Saá de uzu uzu aiyér. Hénnan loi féle irar holla ín tó uri giyé. Uriyaré kurar mazé lagi giyé. Ar kura faikor mazé lagi giyé. Hoó de subhanallah. ثم ادعهن يأتينك سعيا. Aiccé né ya Ibrahim? Hoó de ya Allah, aiccé. واعلم أن الله عزيز حكيم. Tóile yián zano de, Allah tabaraka wa taala beca beci hikmot wala, beca beci kuwwot wala. Allar loi honókiye no faribó, kuwot wala hoódde kiyólla, morare de aái zagói hoilé aái zagói fare. Lekin zindare nomaz fossá nái hoilé, tók goi en hoó. Keén hoitám? E morare uth, tuñí morar, tuñí ziyandare nomaz no foródde, tuñí nomaz foitte no aiyódde, tuñí zindare morai félai fare Allaye, morattú tuáñre dóri zinda gorí. Lekin duniyair mazé saite faitto. Toóu tuáñre ektiyar diyé de tálla buli Allaye tuáñre bala zori no gorédde yián. Kiyólla tuáñre ektiyar diyé de imtihán goríbolla. Allaye saito beggúnore musolman, fakka musolman banai félai faitto. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. Allah tabaraka wa taalaye saito buli zobinor manúic beggún musolman banai félai faitto. Tóile tuáñra maincóre musolman banaibolla buli bol estemal no goijjó, bala zori gora no fore. Cúndor gorí buzáile manúic íba aiyé. Nomaz foraibolla buli maramari diya no fore, rubba mara no fore, thona mara no fore. Hoto zone hoto nomaz foribolla thona mari matá façi fela. Nomaz no forer keén hoiyér? Ar kessú rubba mari cótthana báñgi fela. Ar kessú soilor sára mari okkuare besud gorí fela. Kiyólla? Hoto nomaz no forer de hétolla. Tuáñttú héen bala zori gora no foribo. Tuñí bana dawot foóñsai do, cúndor gorí foóñsai do. Ar híte mano no mano, tuáñr foóñsaile yián honó baza nái. Sóiyi cúndor gorí hoilé maincé to fúnto mone hoó. Lekin yián honó corot no. Hoto zone cúndor gorí hoó, toó no fúni. Hoto zone zeçai hoó, toó fúni. Fúnon no fúnon, yián Allar hál. Tuñí dawot do, Allattú mago, ó Allah, manúic íbaye fúne fan gorí do, Allah yián gorí di fare, biiznillah. Ennóle zodi cúndor gorí hoiyaré maincé fúnito, yián corot óito buliyaré, hodún nobi ól kiyamotor moidanor mazé aibó de besarar nati aindór loi ezzon ó de iman no ané. Itará cúndor gorí dawot no de niki? Nobi no niba, rosúl no niba, dawot de zeçá giyé de niki? No, híbaye cúndor gorí di. Lekin yián Allar imtihán, ezzone iman no anon. والنبي وليس معه أحد. Ezzone to iman no anon. Tóile yián ó bái, ene ól baz bái ende hoó de, añára waz dua goillé honikka no fai. Honikka no faileyó tuáñr hók tuñí adai goró. Kiyólla? Tuáñr agottú hodún nobi ól guzori zail goi de, uggwá maincé. Ismail aláihis salamoré rozar de cán yián Allaye formar de Kuranor mazé, فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ibrahim aláihis salame gúmot deké de, fuaré zoba gorá zar de yián. Muarrikhine zikir gorédde, foóila din gúmot deikké de, 8 taríkka Hozor. 8 taríkka Hozor mazé gúmot deikké de, fuaré zoba gorá félar, tán báiye gúmottú. Tóile tán báiyeré gúmot deikké de, monottú uçér hábot deikké de, baade mone mone hoódde, aijjó aññí añár fuaré deikkí buliyaré, aijjó gura fua, keéngorí zoba goráitam. Tók, sai nai, yián ham yián, hoddúr sóiyi, hoddúr doro yián ekkán sai, báfi sai. Fatarawwa. Tarawwi mani hono hamoré zoldi no gorón, innama kessú thaim diyaré gorón. Hétolla din yiánor nam óiye de yawmut tarwiya. Endilla hoór hodún muarrikhine. Tóile Ibrahim aláihis salam bad tarawwa, fasummiya al-yawmu bi yawmit tarwiya. Tóile 9 taríkka Hozor din deké de, abar zoba gorár, fa Arafa, fasummiya yawmu Arafa. Tóile ót faiyé de ar sóiyi Allaye hoódde, 10 taríkka fuaré loizai de liyanhara, fasummiya yawman nahr. Tóile 10 taríkka fuaré zoba gorá de loizaiyé, tóile din yiánor nam óiye de zoba gorá de din. Tóile Ismail aláihis salamoré hañsé aiccé baf. Bafe aiyeré, fuaré zodi en hoó de, "Kei?" Ze nara hoi, toré lager, fuaré zoba gorá féla de. Faittó né bafe, baf nobi. Bola zuri ere gorí faittó. Hoto dhilla ham, ham insane fuaindóre bola zuri no goré né. Lakin fuar nuwaz foribólla bafe bola zuri ané de, yián ammá gura fuare. Faida kessú ódde óile nuksani beci ór. Nuksani kiyór ói zar né? Fuattú nuwazor adawot foida ói zargói dilor bútore. Fuattú bafor adawot foida ói zargói. Bafe bola zuri gorér de yián fuaye buzér. Fuaye hoó de añálla honó dam nái. Añár honó izzot nái. Añár honó kodor nái. Añár baf, baf buli añáre bola zuri loi zargói, endilla uggwá fikir foida ói zagói. Hé fikir uggwá foida no óibolla. Gúmot dekí de fuare zogarar. Tóile fuare hoó de, "Ó futuinna, añí gúmot dekí de, añí bóle toré zogarai félai." Keéngorí hoiyé soó. Wallahi, hondilla hotár moidde tasir. "Ya bunayya, inni ara fil manami", añí gúmot dekí de, añí bóle toré zogarai félai. Enne hoó de ki, añí gúmot dekí de toré zogarai félai. "Anni zabahtuk." Wallahi, hotá loi ere hosol hotá. Ibrahime enne hoó de ki, "Ó futuinna, añí toré gúmot zogarai félai, tui keén hoós?" Enne hoó. Wa innama hoó de, "Ó fut, añí gúmot dekí de, añí bóle toré zogarai félai. Endilla añí toré zogaraiyum niki? Tui keén hoós? Añí to gúmot endilla dekí." "Fanzur maza tara." Ó futuinna, tui honó kessú buzós né? Añí keén endilla gúmot dekír, añí to hoi no fari. Tóile fuaye hoó de félai. Fuaye hoó de félaiye. Ibrahim aláihis salam baf óibar age de ek zobanat fua tákkil. Fuaye cúddor bafe zedde niki bútolla bóli góttu bair gorí de félar. Keén hoór, "لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا." Nel añár góttu, en hoói nelai de félar Ibrahimor, Ibrahimor bafe. Tóile fua Ibrahime bafore en no hoó, gór toiyan háli ekkán buli de aijjós niki duniya gagura gór, en no hoó. Ki hoiyé? "سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا." Ó bazi, tui añár góttu nelai di faribi, lekin añí toré honó aziyot no gorim. Añár torfóttu tuáñr ikká honó aziyot no aibó. Añí tuáñlla dua gorim de, ó bazi, Allaye tuáñre hedayot goríbolla. Héndilla baf de, héndilla fua de, héndilla bafor formanbardari goijjé de, Allaye hé maincóre héndilla fua de só. Duniyabi notija, ahérator mazé héndilla óibo, yián tuáñra tasawur goijjó. Ma bafor formanbardari goríle, Allaye fuain de, fuain de, fuainor formanbardari goré. Ze ma bafor naformani goríbo, tará hodún Allaye fuain dibo de, ze fuain ine de asé, itar naformani goríbo. Notija tuáñra só. Ibrahim aláihis salam bafor formanbardari goijjé, fua uggwá diyé, fuaye hoó de héndilla, "يا أبت", ó bazi, tuáñre Allaye ziyán amor gorér, tuñí yián gorí félo. Allah, aksar ulamaye hoó de boc bole Ibrahim, Ismailor okto ibar mazé 12 bosór za. Kiyólla? "فلما بلغ معه السعي", en no hoó de ki? "فلما بلغ", dhoóñr óiye, hoicca óiye, en no hoó. Ki hoiyé? Aráile honó hamot de feçáile ham gorí fare de, fuañti sáñt di fare de, hé boicca óiye. Allaye en hoiyé, hodún ulamaye hoó de 8 bosór, 6 bosór, 7 bosór, lekin aksar ulamaye hoó de 12 bosór. Wallahu a'lam, ho bosór yián de asé añára hoi no fari, lekin aksar ulamaye hoó de 12 bosór. Hé 12 bosór zagói fuaye hoó de, "Ó bazi, tuáñre Allaye ziyán amor gorér, tuñí yián gorí aró zo." Subhanallah. Tóile baf, fut hondilla yakin. ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Incállah. Ó bazi, añára sobor gar goródde banda ólor bútore faiba. Tóile ehón lozar bafe fuare. Añára hoito boicca doinna, maijja códainna, cóñço códainna. E tiní zagar mazé de asé, abar ere honó códan nái. Héntu códan zahér óil buli hoór. Códane hoór de Ismailore, "Ya Ismail, toré hoçé loi zade tor babe?" Hoór, "Hoçé loi?" Toré kittú loi zade beça. Bág óiso na? Tóile Ismaile hoó de bafore, "Ó bazi, ere honó de añáre hoó de tuñí bóle añáre haitto loi zade de mui." Hoó de añáre uggwá dola mari diye, subhanallah, aijjó maincé to dola mara fore. Ar moto zahér óiye, hé oto mara fore, ar moto zahér óiye, hé oto mara fore. Ar uggwá gura fuaye, subhanallah, gura fuaindor akol, gura fuaindor akol. Uggwá gura fua, takriban 5 bosór zaibó, au 4 bosór zaibó. Hózor mazé, maa bafor mazé hózor zaiye. Tóile gura fuaye hoódde, tuáñra eçé kiyólla dola maró de engori. Maye hoiyé de, eçé cótan nai Ismailoré, loi, bafe hame loi zadde, hame yián no zaite hoiyé de tálla. Ismailoré duha diyé de tálla, en hoiyé. Maye zeddúr buli faijjé ri. Tói de dola marer de kam, ken lage sa, Ismailoré duha dóra hone dite hoiyé, duha di fiça hábole. Gura fuaye hoódde, itara maincé edúr edúr mare na, edúr edúr mari de bana. Ismailoré duha ke diyós. Duha diyé de, duha di fiça hábole, duha no diyé de fiça in hábole ne, edúr maincór fiça gom lager ni. Subhanallah, uggwá gura fua ajib. ولذلك كل مولود يولد على الفطرة. Uggwá fitrot sáte hoiba lage de gura fua. Almuhim, ehón baf fut zaiye, Allar ham yián tonfiz óibo Allah. فلما أسلما, Allar uore hawala gorí de félaiye no, ham yián. وتله للجبين. Ismailor fuaré meçi ekka gorí diye, bafe atikka dorgana beci mazé fuar muk fuaraile, bafottú fek furibo buli aré, en gorí diye, fuaré de asé meçi ekka gorí diye, fuaré fattór ekka, cílor ekka gorí diye. وتله للجبين. Sob aré teluwar der, hára no za. Hén, hén, goca goci teluwar yián loi, hén, dar teluwar, hára no za. Ibrahim aláihis salamor matá ahéri gorá laibo. Hára teluwar yián endilla kemle mela maijjé de, cíl uggwá tori ekkore cíl báñgi félaiye, cíl hári félaiye, hé teluware samor uottú de asé no hárer. Kullu cei, hár ham Allar amor loi óde, Allar amor sára hono ham ói no fare. Allaye hoiyé de, "Ó teluwar, hóbordar, no háribi." Ze Allah Ibrahim aláihis salamore oinottú basai de, ó oin, no fure fán. Subhanallah, fora maijjé de, dóri diyére baní diyé de, iín hái féla. Lekin Ibrahim aláihis salamor jisimot kessú no hábi. Eén ken oine hái fare bana hoór. Bana dorigín hái fare, jisimot kessú no hoór fán. Dorigín hái félaiye, Ibrahim aláihis salamore kúli de félaiye, héçe de asé háda cúndor gorí aró bera. Ehón cíl hári félar, lekin manúic no hárer. Ibrahim aláihis salam dóro giyói. Cíl hári félaiye, Ibrahim Ismailore hári no farer. Awaz aiyé de hondilla. وناديناه أن يا إبراهيم. Ó Ibrahim, awaz aiccé. Ibrahim aláihis salam firi saádde, Jibril aláihis salam dubba goler lamer gai. Ibare hoó de aijjó مجر الكبش. Añára yó, añára buzí de hísab loi aiyí na. Añára buzí de hísabor mazé boccá tainna hoi de ni. Boccá tainna baade, hoddúr zai baade far uggwá to dendekka, bandekka goli legai Mokka lamite, bandekka le kubure tolot aiya. Hé antu far uggwá asé, far uore zaga ziyán niki asé, añára hoó de مجر الكبش. Héntu far íbattú Jibril aláihis salame e dubba ibá loi de asé lamer gai. Kiyólla? Hoó de duniyar sis, duniyat mora fore. Duniyar sis uore tái no fare. Kengori? Hozorot Abdullah ibne Abbas hoó de duniyar mazé hoó de sis, duniyar meçittú hoó de sis, meçit gola fore, asmanor mazé mori no fare. Etolla buli Hozorot Isa aláihis salamore Allah tuli félaiye, tái giyói hétturot, baade ahératot zobinot lamibo, baade zobinot dofon óibo. E dubba ibá Hozorot Habil, Hozorot Adom aláihis salamor duwá fuaye kurbani di, Adomor kissá le zikir gorim. Tóile Habilor ibá Allah kobul goijjé, dubba tuli félaiye, táikke jonnotor mazé háiyer. Ila ane wokto zomana ibár mazé Allah de asé lamai diye, kiyólla duniyar sis, zobinor sis, zobinor mazé de asé ó foribo mora, in de asé uore mori no faribo, uore tái no faribo. Tóile ehón Jibril aláihis salame lamer gai, Ibrahim awaz fúinne, Ibrahim Khalilullah sallallahu alaihi wasallam. وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا. Tui háb deikká de yián tahkik wake óiye, ham ói giyói. Kengori Allah óiye né? Háb deikká de zogora félaiye. Eçé to aijjó no zogora. Aijjó fua ziyán asé de mane, kengori óiye buli hoór Allah ye? Innama ham de asé ediyara, amalul kulub. Uggwá manúic jonnotot goille goi de, ek zagat zagar cúde uggwá bút tákkil. Hoiyé de, añárar bútor loge kurbani de. Hoó de, añár to kessú dibálla nai. Hoó de, uggwá masi óile de. Hoó de, añí masi de no dim, tuáñrar bútolla kurbani. Tóile subhanallah, masjid de kurbani no de, haçi félaiye, jonnot ói giyé. Ar uggwá maincóre hoódde, kurbani de kessú no, uggwá masjid óile, uggwá masjid dile ki óibo? Fir bok diri félaiye masjid. Hoódde tuáñra bútore masjid dilam. Tóile yiánor zoriya jahannam zagói. Ibrahim aláihis salamre oinot félaiye de cómot hár mahluke oinno híballa tamanna gore, illa hone, uggwá mahluk, aijjó maincé mare. Tuttiye fú der. Kiyólla oin beci óibo, tuttir fúlore oin beci óibo né? Tutti to zoli zaibo, oin táke zaibo. Lekin eçe ar ham, amalul kulub. Tutti to eçe bútore mone hoó de Allar nobi zolibálla. Tóile Allar nobi zolibálla to mone hoiye né, tui fiça há. Aijjó hábi de kiyór fiça? Abbe zutar fiça. Ahéri céc. Subhanallah, zutar loiyóre arekkán misal asé. Moloi ókkolor zuta bóle beci suro. Kiyólla? Borhot lage de. Beci furan óile beci hotá. Obosor aitté hon óibo, moloi sáb zuta ín be furan ói giyé, be sur gorí bóle borhot lage de. Subhanallah, ín borhot lagon zuta ma sur gorí bóle ín lage dine hotá asé. E tutti loi mare de kiyólla? Amalul kulub. Asol ham, e dilor ham. Zar dilor mazé de asé, Allah, Allah, Allah asé, íte biiznillah bas. Lekin zar bútore ektilaf asé, dilor bútore, amalul kulub. Tóile Ibrahim aláihis salamor dilor mazé, bozore bozore etto ham iyanor mazé aiccé de, tóile Allah hoó de ar hún los amin Allattú no lage. Allattú lage de eriya. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Allah ye maincé kurbani de dinor mazé sama no lager, gusto yó no lager, haddí yó no lager, lou yó no lager, kessú no lager. Innama Allattú ki lager de? Insanor kolbor mazé taqwa asé naki nai, yián sar de Allah. إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسادكم. Allah ye tuáñrar cokolor ikká yó no sa, tuáñrar samor ikká yó no sa, tuáñrar cúndorir ikká yó no sa, tuáñrar gustor ikká yó no sa. Innama Allah ye ki sa de? Kolbor ikká sa de. Tóile kolbore saf raikkó, kolbore fak raikkó. Kolob hoóde yián misal hondilla sis, hoói karone sifin zodilla sis. Ze kolbore fanir mazé zodi buro dóile sibile fani nelibo de, saf fani. Ze kolbore, ze sifin zare hosora fanir mazé buraiye dóile sibile hosora fani nelibo de. Yá yó kolob yián zodi naki siba maribo, malakal mout aiyóre nelibo, se mazé la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nelibo. Zodi kolob yián la ilaha illallah ma buijjé de óile. Lekin munafiki hassa lagiyé de óile, sibile de asé hoóde nelibo. Tóile ehón Ibrahim aláihis salamore hoóde, قد صدقت الرؤيا. Tuñí hábot deikká de yián ói giyói. Tóile yián olla bóliyaré, kurbani olla bóliyaré, añí tuáñlla uggwá dubba de feçáir. وفديناه بذبح عظيم. وتركنا عليه في الآخرين. Tóile subhanallah, kurbani Rosul sallallahu alaihi wasallam e din foila bosór duwa. Uggwá hoóde Allah da, añár góror manúic beggún Allah. Ar uggwá duwa hoóde Allah da, añár ummot Allah. Ar uggwá Allah da, añár ummot Allah. Tóile subhanallah, yián Ismail aláihis salamore kurbani goríballa bafe zoba goríballa loi zai de yián. Toban ar hodún maincé de asé Ishak buli hoitó sa. No, Ishak sóiyi no. Sóiyi no de bout dolil asé, añí bos uggwá dolil di. Allah ye hoóde Ishakor basharot de diyala. فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. Añára Sarare Ishakor basharot di, ar en hoiyé de Ishak uggwá fua óibo, fua híba yó nobi, fua híbar nam Yakub. Tóile fua híbar zogora, tóile yá zogora zaibo né? Ze fua zindigi goríbo de yiánor basharot age fai félaiye. Ze fua uggwá fua óibo de íba yó nobi, nati óibo de inor to basharot faiye. Híba keéngorí kurbani loibo? No, híba no, innama Ismail. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. Hoóde Ibrahim aláihis salamor din yián, millot yián, honókiye eri no dibo, honókiye fiddhi no félaibo. Illa zodi manúic íbattú ekkán sífot asé de óile. Ibrahimor din eri dibo de manúic zibá, ek sífot wala manúic. Ya Allah, hondilla sífot wala manúic. Ek dhoilla sífot wala maincé Ibrahim aláihis salamor dinoré fidde félaibo. Hondilla sífot? Hóde zaré niki hóde safih, safih mani. Hóde uggwá cáire hóde, وإن سفاه الشيخ لا حلم بعده، وإن الفتى بعد السفاهة يحلم. Hóde gura fua uggwá zodi awarai goródde óile, beadobi goródde óile, ar hoccá fua uggwá beadobi goródde óile, híte muúntu adobor mazé aibó de yián ummet asé, lekin bura maincé zodi beadobi goródde óile, íte ar uzut no aibó. Hóde kullul, zeto dhoilla biyaram ól asé duniyair mazé, héto dhoilla biyaramor dabai faa za, illa ek dhoilla biyaramor dabai faa no za. Ki biyaram? Hóde foolai edde beadobi. Faz maincé ahyanan kiyólla adobor hélaf goré de honi fari. Hannasún, buzé de yián loi añí dhoóñr óiyum, añáre dhoóñr aibó, añár dam óibo, añár nam óibo. Lekin sairó gultu maincé añár sáte yián hoi no fare. Lekin tar hañsé buzé de hondilla añí ar ek dhoilla duniyait. Ói de fare kessú cisor taasir asé, kessú háiye de óibo, kessú hát asé de óibo. Inor dhoilla taasiror mazé ki tare, manúic beggúne añáre dhorar, manúic beggúne añár nam fúnile hafé, manúic beggúne añáre manoinna, manúic beggúne añáre izzot goróinna. Lekin manúic beggúne sairó gultu tarika saiyóre añár sáte yián te besar na de hoi no fare. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه, zar niki nofsó furi giyói, tita ói giyói, adobor baáre ói giyói, híte eri dibo de. Ya Allah, Ibrahim aláihis salamor din eri don beadobi on. Ibrahim aláihis salamor millot boro. ولقد اصطفيناه في الدنيا. Duniyair mazé añí Ibrahim aláihis salamore basiyare loiyí de. Basi loiyí de endilla manúic, endilla nobi. Tóile ahérator mazé ka? وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Ahérator mazé yó basa manúic, bála maincór bútore nobi ól, izzot wala manúic ól. إذ قال له ربه أسلم. Allaye hoódde, ya Ibrahim, iman nuaníba né, Islam nuaníba né, tuáñr nofsó añáre gosái nodibá né. Yián kaida bano añárálla buli ar. Añárálla, añárar fuaindólla, añárar murobbi ólolla, añárar báiyaindólla kaida. Tuáñr nofsó añáre gosái nodibá né. Tuáñre zodi Allaye yián hoó de óile tuñí keén hoibá? Ó Allah, tuáñre gosái di félaiyí. Lekin Ibrahim aláihis salame ki hoór? قال أسلمت لرب العالمين. Añí Allah tabaraka wa taalare, ze Allaye niki añáre foida goijjé, fura duniyai ól ín beggún foida goijjé, beggúnor malik, hé Allare añár nofsóre gosái diyí. Óine gosái diyé dé. Óine félai der, forba no goré. Haçi félai de lorar, dam no de. Bou tani loi zargói, loi zaile loi zagói. Ya Allah, fuare Mokka barai de goi, barai de goi. Buro ói baade 80-র kinare musolmani goró, musolmani gorí. Óine nofsó gosái di félai de Allah tabaraka wa taalare. Añára keén hoi? Añárar ahwal hondilla? Becittú beci eddin Allare gosái di, eddin nuwas dua háñda foijjé raitta, ar eddin fozor nuwas no fori. Gúm zai félai ek kore. Eddin óite fare cóhid, eddin añárar rastar mazé gail der ekzone cóhid. Cóhid Allar nofsó gosái di félai añí, Allalla besi félai, héen hoi cóhid. Ín eçé udár ói giyé de añí hoi no fari. Ar eddin lot faiyóre haillari noite, aijjari noite, fóoruri noite, beggún gosái di. Beggún firai di félai. Kiyólla? Eçé añáttu guzor de hétolla. Añáttu tar dikkára guccá goi uiththé, en gail ke aiccé. Tóile añár bútore fami keme boijjar óiye. Zodi Allaré sóiyi nofsá gosái di félaitam, zetún mari netún añáttu foórai zaito. Añárattú ehón Honó maincé añáráre zodi ehsáni goijjé dé óile fórai zaibo. Lekin honó uggwá maincé gail diyé dé óile ká, honó uggwá maincé aziyot goijjé dé óile ká, yián fórai no za. Kiyólla añára hondhikka manúic. Añára hondhilla manúic óile, nofsó Allaré gosái diyé dé óine, nofsó Allaré gosái dile añár nofsór malik honnúa? Allah. Toi añí malikoré razi hámaha gorí. Malik razi óiye dé añíyo razi. Malik naraz dé yíanot añíyo naraz. Malike fosón gorer dé yían añíyo fosón goijjúm. Malike nafosón gorer dé yían añíyo nafosón goijjúm. Óine añára hakíkot endilla né? Yián kaida añára beggúnolla. قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب. Hozorot Ibrahim alaihissalame wosiyot gorí diyé fuaindóre, natiyaindóre, bal natiyain zedda, hítarar fuaindóre wosiyot gorí giyé. Kiyór wosiyot? Allattú fosón laiggé dé. Kiyór wosiyot? Allaré nofsó gosái di félo. Yián tuáñr no, tuáñre Allaye foran yián diyé dé, Allaye hádiya diyé, tuñí Allaré gosái di, Allah wala manúic ói zaiba. Hotá hoilé Allah razi óiye dé yián hoiba, ham goillé Allah razi óiye dé yián goríba, sailé Allah razi óiye dé cis saiba. Allah naraz óiye dé hotá yó, ham ó, sai yó, kessú nái. Kiyólla? Malik to Allah, añí añár nofsór malik nái ar. Tui añár nofsór malik no dóile ziyót ziyót guccá óiyum nái, zattar bonnai goijjúm né, zattar ete seraiyum né. Kiyólla añár nofsór malik añí no. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين. Fuaindóre mataiyóre hoódde, fuaindíyo fuaindóre hoór, natiyaindíyo natiyaindór fuaindóre hoór. Ó fuainol, Allah tabaraka wa taalaye tuáñrare basiyare loiye, Allar bonda ókolottú tuáñrare basi loiye diya. Ya Allah. Allaye añárare basi loiyére Mokka Corifor mazé zaga diyé diya. Allar edún bonda ókkol, fura zobinor mazé hodún bonda ókkol asé. Allaye añárare basi loi Mokka Corif diyé dé no? Óine? Te añára Allalla ki basi loiyí? Ki basi diyé Allalla? Allaye to añárare bonda ókkolor bútottu basi loi Mokka zaga diyé, musolman banaiyé. Añára uggwá thaimot basi loiyí né? Masalan, raitor ahéri thaim. Ibá bicí mozar thaim. Ibá Allaré de félai. Ibá añár bicí mozar thaim, Allalla basi loi de félai, en hoi de félai. Nuwazor okto gín mazé añárar faa zar né? Hotá gín Allalla buli cúndor gorí hoi né? Hóde Allah, oinor mazé bole luthi, haluwa, hoçé, hoçé banai de oinor mazé. Endilla no? Naki boro kobor mazé zodi añta hodún dile luthi bone, furunor mazé dile oinot luthi bone de. Te haluwa ká, misti ká, miça ká, ó de oinot. Hóde honó uggwá maincóre maincé gail di bútore zoler. Tóile tuñí ki boinno? Luthir furun boinno, haluwar furun boinno. Galottú nelaite luthi nelaiba, haluwa nelaiba. Zeto zoler, héto miça nelaiba. Kiyólla héndilla ttu neele de, furunottú neele de. Duniyar hálot. Fuaindóre hoódde, إن الله اصطفى لكم الدين. Allah tabaraka wa taalaye, ó futainol, tuáñrare basi loiye bonda ólor bútottu. Din yián diyé tuáñrare. Nobi banaiye héndilla no. Tuáñra musolman banaiye hoódde hon. Nobi to hámaha musolman. فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allaye rahámot goríyaré tuáñra Allaré no hoóde, maar feçot táke Allaré no hoóde, ó Allah, añáre hámaha musolman banabi buli no hoó. Lekin Allaye tuáñra musolman banai de feçai. Allah diya niyamot, Ó fut, hefazot goris, niyamotore dóri rakís. Ó fut, moribar somot niyamot yián hárabi sás. Niyamot yián no háraibon. Zeén mar feçottú niyamot yián loi aiccós, duniyaittú koboror feçot zaibar cót niyamot yián loi fúañti zas, háli gán no zas. فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت. Allaye hoódde, tuáñra honó házir tákkila né, Yakub moribar cót? Yakub honné Ibrahim alaihissalamor nati, Yusuf alaihissalamor baf. Yakub moribar cót fuaindóre wosiyot goijjé. Ki wosiyot goijjé? Añáttu uggúa abiyata fua asé, híbare tuáñra báiyain beggúne biya goráiyo. Añáttu uggúa zerfua asé, íba tuáñrare gosá di zamot diya. Añár zerfua zetodin biya gorí no fare, etodin kobor kúlile añár koliza añár meçiya no há de no faiba. Añár wosiyot. Endilla wosiyot gorí giyé né? Toban ín ó bála wosiyot. Honnín? Fuaindóre fuain gosá di zon. Lekin fuain beggúnore Allaré gosá di zon ká? Yáttu bála no? أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت. Yakube zettó niki moot dekér, fuain ól beggúnore zomaiyé. Yakube tó fuain hoó? 12. E 12 fua beggún zomai, hoçé zomaiyé de hon? Yakube fuain beggún 12 moribar cót hoçé faiyé? Cámot né Misirot? Onora Yusuf alaihissalamor kissá fúinno de né? Akid Misirot. 12 fua beggún eçé. إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. Ó futuinna ól, añí moronor baade tuáñra dinor hóbor ki? Añí moronor baade tuáñra dinor hóbor hondilla óibo? Tuáñrar Islamor hóbor hondilla óibo? Tuáñra ki maniba de? Hare ebadot goriba de? Fuain beggúne zuab didde, قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Fuainde baf, bafor dil, córil thánda ófan zuab. Añára ó bazi, tuñí moronor baade ebadot goríyum de Allare, ze Allare niki tuñío mani zaita, tuáñr baf Ibrahimo mani zaito, tuáñr baf Ishako mani zaito, Ismailo mani zaito. Añára beggúnor Rob íba Allah uggúa. Añára beggún musolman ól, Allare maninne ól. Yáni baf asé de etolla Allare manidde, baf no táile tók goi. Héndilla hodún fuain asé né? Héndilla hodún fuain asé. Baf no táile dhilla, baf táile arek dhilla. Subhanallah, Allah ehón añárar, masalan, añárar manúic ólor yá. Yían tó guccá no, yían hámaha óibolla hoiddé no. Ende hoiddé añí. Añárar maincóre Allaye ehón ende hoiddé yían hámaha óibolla no. Emtihán goijjé de añárar Allaye gorif banaiyóre. Gorif tákon, gorif zindigi gorón, yían añárar Allah bóle rahámot. Kiyólla? Mosjidor lot faiyí añára. Kuranor lot faiyí, wazor lot faiyí. Zodi añára tuangor óitam, códor óitam, duandara beci óito, zaga zominor ham beci óito, e dinor lot faitam né añára? E mosjidor lot faitam né? Hodúnore Allaye imtihán gorí saiyé. Gorifor októr mazé, ó Allah, ehón zaga zominor códor óigiyoi, guñça háftat yá de mosjidor mazé Allah no fa. Héndilla ehón filhál, zeté zaga zomin ehón nakkása zargói, jarwal zargói, zaga zominolla manúic hoto din, hoto mikká foul óigiyoi. Héndilla filhál manúic hodún honó dahá zar né? Allah imtihán gorí sa. Yían hámaha óiye de no, endilla misal hoiddé, atikká óile ekkán hoiddé. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. Añí baade ki goríba? Tuáñr Allah, Ibrahim aláihis salamor Allah, Ishakor Allah. ونحن له مسلمون. Tóile Allah hoódde, تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Iín hodún ummot fúrai giyé duniyaittú. Ibrahim ó fúrai giyé, Ishak ó fúrai giyé, Ismail ó fúrai giyé, Yakub ó fúrai giyé. Hítara hamaiyé de ín ítarar Allah. Tuáñra hamaiba de ín tuáñr Allah. Tuáñrar Allaye hítarar sual no goríbo. Walakin ítarar kissáttu ibrot lo. Hítara endilla ham no goré, añí no goijjum, en hoibo no dekó. Agor ummotor manúic ólor bútore honó uggwá maincóttu zodi endilla no tákil de óile, fañs ottó nomás jamator sáte, iín añára ummoti Muhammod Allah. Uzu banan iín niyamot añára ummoti Muhammod Allah. Tóile ítara tó no goré, añára yó no goijjum. Tará yó hodún gorí accíl de ham, tuáñr tó gorá no forer de ham. Tóile ítarar sual tuáñre Allaye no goríbo. Tarár kissáttu tuñí faida gan lo, ibrot tan lo. Keén dini wala manúic ókkol tákil, Allar lá keéngorí kurbani diyé de. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. Tarár bútore bútore maincé hoódde, Yahudi boni zogói, au Nasara boni zogói, ar hodúne hoódde kiyólla? Yahudi bonile, Nasara bonile hedayot Allah faiba. Manúic uggwá moribar cót cóitane bafor sónna dóri aiyér de, na tori mazé denda goittó boi háne. Manúic moribar cót ite hoóde, "Ó bazi, tuñí hondú aiccó, hánor keéngorí?" Ó fut le fut, ek saat fursot loi ar aiyó modde hoborottú. Kiyólla? Hoóde, "Tor dadaye more musolman banail ni. Mui musolman boni aiccúm." Hoborot beci biça hobor. Ó fut, Yahudi bonis. Yahudi bonile hoboror mazé thánda tái faribi, cánti faibi. Ar ekku ma aiccé. Ó fut, tor nanar zoriya mottú musolman bana foijjé re, musolman bana foijjé. Ó fut, Nasara óis. Toi dunúzone Yahudi no hoiyé, ekzone Yahudi, ekzone Nasara ke hoiyé. Fol gorí félaibolla ítare moribar cót. Dunúzone Yahudi hoilé himmot, húc táibo. Tóggo Yahudi no háçe, rattú musolman hoibo. Lekin ekzone Yahudi, ekzone Nasara, ekzone Yahudi, ekzone Nasara. Kintu muúntu la ilaha illallah hoitté hoór, keén óibo félaibolla? Diyakule gorí no zaibo kuare. Hé noktór mazé Allaye mumin banda ólore sabut raké. Tóile wokto ibálla bóli ham gorí za foré, yalóti ham gorí za foré. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. Hoóde Yahudir mazé hedayot faiba, ar hodúne hoóde Nasarar mazé hedayot faiba. Tóile Allaye hoóde, قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Ya Rasulallah, juab do de, no, Ibrahim aláihis salamor millot yián Hanifi millot, sóiyi millot. Tóile Yahudi hoóde Ibrahim añárar, Nasaraye hoóde Ibrahim añárar. Tóile Allaye hoóde, قل يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا. Ibrahim aláihis salam la Yahudi tákkil wala Nasara tákkil. Ó manúic, tuáñra fol niki? Tourat nazil óiye de Ibrahim bout baade, Injil nazil óiye de Ibrahim baade, bout baade, keéngorí Ibrahim Yohúdi de Nasara óibo? ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Abadan Ibrahim cirik goré de maincór bútore no accíl. Toi Yohúdi de Nasara Ibrahim añáráre enka hoór, oinno nobi ólor bonnai gorér, Ibrahimor ká bonnai no gorér. Yián Ibrahim Allattú maigge de, Ibrahim alaihissalam. واجعل لي لسان صدق في الآخرين. Ó Allah, añí moronor baade, Allah, bála tarif, háñsa tarif tuñí zobinor mazé raikkó. Allah hefazot goijjé, bála tarif, háñsa tarif. قولوا آمنا بالله. Ó musolman ól, tuáñra eén hoó, añára Allar uore iman ainní. قولوا آمنا بالله. Añára Allar uore iman ainní, alhamdulillah, Allah. Ze Allaye nobi ól de feçáiye. وما أنزل إلى إبراهيم. Nobi ól de feçáiye, kitab ól de feçáiye. Ibrahim alaihissalam, Ibrahimor uore ze kitab ól nazil óiye, beggúnor uore añára iman ainní. وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط. Ismailor uore iman ainní, Ishakor uore iman ainní, Yakubor uore iman ainní, asbator uore iman ainní. Asbat mani Yakubor fuain 12 zin tákkil, inore hoó de asbat. Toban ayat ibáttu hodún alem ókkole hoó de Yakubor fuain ín nobi ól óiye muúntu zaiyóre. Kiyólla hítarar uore iman ainní hoó de etolla. Ehón zodi honó uggwá maincóre sual gora za de óile, óine iman ainné de yián. Sóiyi dolil hoó de ítara iman ainné de nobi buli hoó de yián. Ítara de iman ainné de yián sóiyi. Hítara nobi de yián sóiyi né? Dolil hítara nobi buli no hoó, sóiyi nobi buli no hoó. Kiyólla? Zedde niki Musa alaihissalamor zobanar mazé manúic uggwá Firaunor jamator manúic, Firaunor egena, híte iman ainné, Firaun loiyóre munazarator mazé foijjé. Híte ki hoór Firaunore? ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات. Hoó de Musar age Yusuf accíl añárar farat dawot dibálla. فما زلتم في شك مما جاءكم به. Tuáñra cókkot tákkila, cabat tákkila. Yusuf nobi né, nobi noó né, endilla tákkila. حتى إذا هلك, zedde niki Yusuf mori giyói. Keén hoiyó? قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا. Yusuf zedde moijjé, tuáñra kúci óiyo. Hoó de Allah ar honó nobi no di feçáibo, Yusuf baade ar honó nobi nái, no tákkil. Ehón Musa nobi aiccé. Tóile Yusuf baade báiyain tákkil de no. Hítara nobi óito buli ar hítara zikir no aito, hámaha aito. Tóile asbat hoó de asbator uore iman ainné hoó de giyólla asbator bútore ezzon nobi no ni. Asbat to 12 zon. Beggúne mile asbat. 12 fua Yakubor, héntu uggwá fua nobi no, Yusuf alaihissalam. Tóile ekzon, zeén niki ahyanan, ekzon masalan añára Bormawala, hoó de Al Bormawi, hoó de Bormawi, Mosjide Haramor imam. Añára fura Bormawala beggún Mosjide Haramor Nabawir imam niki? Naki ekzon óiye de? Ekzon no ni? Tóile etolla hoó de wal asbat. Beggún asbat. Tóile asbator bútore to ekzon nobi de yián sóiyi. Tóile jumlar mazé beggún dóra za, tafsilor mazé aile beggún honó nobi né? No, uggwá nobi né. وما أوتي موسى وعيسى. Musa de Isa, inor uore yó añára iman aní. Tarár uore ze kitab nazil óiye, inor uore iman aní. وما أوتي النبيون من ربهم. Musa, Isa alaihissalamor age zedún nobi ól guzori giyói, beggúnor uore añára iman ainní. Subhanallah. لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Honó nobir dá nobir bútore añára forók nogorí, beggún Allar nobi ól. Beggún Allar nobi ól. Allaye forók goríbo de, añára forók nogorí. Añáralla bóli beggún nobi ól. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. Hóde zodi Yahudiye, Nasara walaye, Mokka wala mucrik óle, zodi tuáñra ó musolman ól, tuáñra ainno de endilla iman zodi tará yó ainno de óile, hedayotor mazé tará foóñsse goi. Tuáñra ainno de héndilla iman. Tóile Allaye kiyas dedde, sahabaye ainno de héndilla iman. Añára iman ainno de héndilla iman ehón. Sahabar iman loi añárar iman loi kiyas goille keén ói zaibo, falla buzí zaibi. Gura farar iman de beggún buzí zaibi. Ekzonor fon noi. Allaye hóde, فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. Tóile ó bái, ene murobbi ól, añára hedayot tuaidde óile añárattu hámaha iman, sahabar imanor fuan ó foribo. Fuan noóile endilla mikká, héen óile ó foribo. Héndilla mikká, kinare mikká, hañsé mikká, mikkár mikká, héen óile ó foribo. Zodi bilkul duró de óile, ektelaf de óile, añára keén musolman? وإن تولوا فإنما هم في شقاق. Tuáñra dóilla iman no ane de óile, tóile buzó de ítara fozzaitta manúic ól, hoziyat óinna ól, fitnat óinna ól. Ya Allah. Tóile fozzaitta manúic hodún, añárálla hoziya no goríbo goi, ya Allah. Añárálla maran, maran no dibo goi. فسيكفيكهم الله. Allaye tuáñrare ítarattú basai loibo. وهو السميع العليم. Allah fúne, Allaye buze. Subhanallah, Allaye fúne, Allaye buze, iyanor mazé. Ek zagat baf futor masala, malec, guccá no óiyo. Bafe hoódde, "Ó fut, añáttu biyaram óiye, tui añáre saite no aiyór." Hoódde, "Añí Allah óiye de niki, tottú biyaram óiye de añí hoi faittám? Hóbor dese na, toi bade accúm de." Wallahi, wake ajib. Hoódde, "Allaye dekér, tui añáráre ki ki gorór?" Hoódde, "Allah honó suk hána no, tuáñrar gíno dekér, añár gíno dekér." Hoódde, "Allaye fúner, Allaye fúner." Hoódde, "Allaye nafak no, añáre no, tuáñráre fúner." Nauzubillah. Lec, eddúr tajawuz gorón, foóñsite foóñsite beddúrot foóñsan goi. فسيكفيكهم الله. Hozorot Usman rodiyallahu anhu, tañre zeéñtte niki kuf maitto aiyér, bou bari Naila. Ya Allah, Naila ajiba. Naila bari are sulgín cíli di Usmanor uore. Ítara golor gai. Hoódde, "Añáre dekíle kuf no maribo." Tóile Usmane hoódde, "Wallahi, añáre ficí felon, guri guri felon, kuri kuri felon, añár lou loi aga gura beron corbot hon. Yián añálla bordac, toré dekónottú nora. Tor uore át uçónor mazé añálla buli yián asan, ó maiyafua, añáre moribar cómot mazé beezzot no goris." Hozorot Ali ibne Abi Talib Kufar mazé hólifa boinne diyala. Maiyafuain bazarot zade yián fúinne. Te manúic beggúnore mataiyóre hoódde, "Keén óiye de?" "Añí fúinni de tuáñrar maiyafuain óle uluj, ziínoré hoóde, yáni bedini manúic óle, ítarar fúañti bazaror mazé aza gorér buli hoór, óine?" Tóile gairotor ekkán masala. Hoódde zeéñtte kuf maijjé, Usman rodiyallahu anhu, tañí Kuran forer, sofha ibát loi aiyóre hoçé foijjé goi, ayat ibát foijjé goi, "فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم." Wa fi'lan yar bade bout fitna ól zail. Tóile fitnar moudu mazé añára beci lamba ói zaibi. Muhtasar gorí fúrai félai. Fasayakfikahumullah. Daiman hono maincóre hoó de añí toré deháiyum. Baaz maincór fisali, boiddo hoijje, ducmon hoijje, jadu hoijje, hókumot hoijje, ze foribó boro. Duniyaye tuáñre dor lagar, tuáñr fuañti Allah asé. Ki duniyai ín boro naki Allah boro? Te Allah boro de óile tuñí zodi hókot asó de óile eri de felo tarare. Nosibor baáre kessú no óibo. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. صبغة الله, duwa mani. Hoódde ek mani, hoódde dinullah. Hoódde Allar din. ومن أحسن من الله صبغة. Hoódde Allar dinottú añára bála din, hári yián bála. Honikka din Allar dinottú añára bála óibo né? Toi Allar din zodi beggún dinottú añára bála de óile, Allare ebadot gorár mazé añárattú corom ka lager? Añárattú bor ka lager? Alci ka ayer, susti ka ayer? Baaz maincé hoóde mosjidor mazé sunnot no fori górot forannan bála beci, yián sunnot. Te mosjidor mazé baaz maincóre cóitane cúndor zaibo de. Toban górot fori dile hámica bála, hámaha bála ki, kiyólla sunnot de tálla. Lekin hodún maincóre cóitane lal bóut de. Hoóde mosjidor mazé foroz za fori, górot zaiyóre sunnot fori, kiyólla sunnot mutabek kofan. Górot zai híra giyé, óñt itare lot faiyé, óñt utare lot faiyé, óñt utare lot faiyé. Baade uzu yó báñgi giyé, górot zaiyóre tók goi amot óñt uzu banaiyóre sunnot fori di. Toi cóitan faida faiyé naki faida no fai? Lafot asé naki nai cóitan? Cóitane saá de, tui ebadot gorór, óliyo gorór, no óliyo gorór, kene hom gorí di tare. Honó dhilla hom ók. Górot zai hámaha fori faijjé de óile bála. Tóile ibá ek mani. Arek mani hoódde sibghatallah. Insán mar feçottú foida óibar cót, musolman ók, kafer ók, zendilla óibo ók, mar feçottú óibar cót musolman foida ó. على الفطرة. كل مولود يولد على الفطرة. Musolman ite. Lekin baf zodi Yahudi de óile fua yó Yahudi. Maa baf zodi Nasara de óile fua yó Nasara. Maa baf zodi Mojusi de óile fua yó Mojus. Maa baf zendilla, fua hendilla. Tóile maa baf musolman óile fua yó musolman. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. Hoóde tuáñra añárálla hoziya goródde, zogora goródde, thanatani dódde Allar dinor mazé. Te Allah hók no ni, Allar din hók no ni? Allah añáráre foida goijjé, tuáñráre foida goijjé. Óine, kafer ókkol de hoóde ói. Tóile tuáñrar ham Allaye gorí loibo de, añárar ham Allaye gorí loibo. Tóile añára eklasor sáte gorír, tuáñra eklasor sáte no gorór. Tóile ze hoziya goríbo gorók, ze zogora goríbo gorók, ze thanatani dibo dók. Allah din yián Allar din. Allalla buli tuñí hondilla ói zogói, nofsore gosái di félai de hendilla ói zogói. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى. Tóile hotá arekkán hoó cúru goijjé. Hoóde Ibrahim ó Yahudi tákkil, Ismail ó Yahudi tákkil, Ishak ó Yahudi tákkil, Yakub ó tákkil, Asbat ó tákkil. Asbat, zeén niki hoiyé Asbator bútore uggúa nobi, beggún hono hono goré. Zeén niki hoiyé Barmawi, في قلوبهم. Beggún hono Barmawi no, ekzon murad. Tóile ekzone beggún óliyo, Barmawi hoilé beggún. Tóile ekzon murad. والأسباط, beggún hono nobi no, ekzon. Tóile ítara Yahudi tákkil, au Nasara tákkil, Musolman tákkil de dolil ki? Toi Yahudi de Nasara táke hoónor wajá ki? Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam hon din loi aiccé de mochhur Islam. Toi añárar nobir dinor age ki? Nasara. Yián hók din tákkil hé zomanat. Nasarar age ki? Yohudi. Yián hók zomanat, hók din tákkil. Toi Ibrahim ke Yohudi yó no de, Nasara yó no de. En hoitó sá. قل أأنتم أعلم أم الله. Nasara ziyán hók Nasara tákkil, yián hé zomanat Islam tákkil. Ziyán Yohud, hók Yohudi asíl, yián hé zomanat musolmanor din tákkil. Lekin Yohud ehón behañsur ói giyói. Nasara ehón bodolla ói giyói, hákiki Nasara nái. Ítara hoó de no, añára ehón zendilla Nasara así, endilla ítara Nasara tákkil. قل أأنتم أعلم أم الله. Tóile hoó de, ya Rasulallah, juab do de, ki tuáñra beci buzó, ki beci zano, náki Allaye beci zane? ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله. Hoó de, honó uggwá maincé honó gobáre cubai rakí diyé de óile, honó hotá, gobá dibar de hotá cubai rakí diyé de óile, ítattún aró boro zalem nái. Toi yiánor faida ki? Ehón ítara hoó de Ibrahim Yohudi tákkil, Nasara tákkil. Allaye hoó de honó zone gobá cubai rakíle, yián beci boro zulum. Yiánor faida ki? Yiánor faida óilde ítarar moloi óle beggúne hoi fare de Ibrahim alaihissalam Yohudi yó no tákkil, Nasara yó no tákkil diya. Lekin Bangalore hoó, hoó endilla tákkil. Bangale keén gore, háu háu gore. Kiyólla? Boro ólottú fúinni. Toi ítara hók hotá dilot rakí di, arekkán hotá baát gorí di, kiyólla ítara izzot báñgi no zagói fare. Tóile Allaye hoó de, ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. Ó bonda ól, zeén goríba goró, Allaye honó tuáñrare no deké de endilla no. Tuáñrar lon no faibó de endilla yó no. Allattú hári faribá de endilla yó no. تلك أمة قد خلت. Hodin hodún ummot guzori giyói. لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. Kibla zettó niki forók ói giyói. Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokka táite dawot di. Lekin nuwas foijjé de hoikka, Baitul Maqdis or ikka. Hoó de Allah, zettó niki Isra Merajot, añára asé Meraj sori. Direct Mokkattú gán uçé goi asmanor eçé, Baitul Maqdis zaiyóre, héçe nuwas forai baade héntu uore mikká ki Allah uiththé. Hoó de kibla Baitul Maqdis or ikka. Kiblar ikka. Baade na Mokka kibla. Tóile zettó niki Mokka kibla. Rosul sallallahu alaihi wasallam asmanor ikka sai sai sai. 16 mac baade Modina zai, kibla forók ói giyói, bodoli giyói, zettó niki maincé Mokkar ikka nuwas forer. Tóile ítara hoó de, ziín niki akol sára manúic ól, ar adob sára manúic ól, akhlak sára manúic ól, zeén mone hoó endilla hoi fela de manúic íne hoó de, ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. Tóile tuáñra etodin golot foijjíla de niki nuwas? Kiyólla Mokkar ikka fara foijjé? Tóile age golot forílen, yá sóiyi de yíanor biccác ki? Bana kibla ká golot de, nobi yó golot. Bout sual ól mela cúru gorí diyé. Etodin ikka foron, yá Mokkar ikka foronor hikmot ki? Allaye hoó de juab do. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Muda maijja juab táiyore añárar eçe hodún maincé dóro, tuáñra honógga maincé ekkán hotá hoi. Tuñí muda muda juab di faro de eçé, gura gura juab di táile hoddé di táko. Kiyólla? Allaye muda muda juab ahéri. Hoddé mocerik ó Allar, mogorib ó Allar, cimal ó Allar, fuk, fosim, uttor, doin, beggún Allar. Tóile Allah ttu zikká mone hoó ikká loi zaiye, yían ot tuáñrar dohól ki? Tuáñrar honó dohól asé né yían ot? Te muda muda juab di félai bála. Baaz ahyanan añárar hojjar mazé gura gura hotá. Íte gura gura juab di dite aite goi. Te dhoóñr juab ekkán zokor fura félai san, dhoóñr juab mani gail dite hoijje no. Dhoóñr juab mani, yáni faisala ar halas, ar hojja no óibo de héndilla. Halas. Halas. Tóile Allah, alhamdulillah, toufik diye duror mazé aiccí, ati aiyí. Incállah, Allah toufik dile sarmettu muntu. Oine elan diya zaibo, bái, indi elan dibo. Ar eçíyo aiyé de cómbar no, yar o cómbare, ek cómbare azale ar ek cómbar an dibo, asé onorá tui hodo fan. Tóile uggwá aiyé de cómbare Arkan mosjidot zai, yar o cómbare incállah onorár hañsé aiccúm, Allah toufik dile. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.